Известно, что компания «Аквафон» всегда поддерживает проекты, направленные на сохранение и развитие абхазского языка. В этом году она поставила перед собой достаточно сложную задачу — создать абхазскую версию официального сайта. Ежегодно ко дню рождения «Аквафон» мы готовим мероприятия самой разной направленности. В этом году было решено перевести корпоративный сайт «Аквафон» на абхазский язык. И оказалось, что это достаточно сложная задача. И главная её сложность заключалась в том, что в настоящее время в абхазском языке отсутствует специальная терминология в области мобильной связи. Создание абхазской версии сайта компании «Аквафон» я считаю значительным и очень важным шагом не только для компании, но для Абхазии, для распространения абхазского языка, государственного языка в Абхазии. Очень отрадно, что именно частная компания, не государственное учреждение, такое важное внимание уделяет государственному языку. Для реализации данной задачи был обработан весь текстовый материал сайта, основную часть которого перевели сотрудники научного института АБИГИ. Мы, конечно, понимаем, что взяли такую ответственность. Работаем 3 месяца. Я думаю, что нам удалось. Я, честно говоря, очень доволен. Было очень сложно и трудно, но если бы добавить к этой работе словарь, так это было бы замечательно для всех. Информация, предоставленная для перевода, была разделена по категориям: юридические документы, условия тарифных планов и услуг, технические обзорные тексты. Научные сотрудники отдела языка АБИГИ рассказали о том, с какими трудностями они сталкивались в процессе работы. Русские мыслят по-разному, и, соответственно, они строят предложения по-разному. В абхазском языке конструкции предложений в основном короткие. Мы не строим большие, длинные такие предложения. А в русском языке одно предложение может занять полстраницы. И вот такие, когда абзацы встречались, нам было очень трудно. Иногда приходилось, что одну страницу мы несколько дней переводили. Процесс работы перевода такого количества сложного материала всегда сопровождается дебатами внутри рабочей группы. Но, как объясняет научный сотрудник Фатима Кварчелия, несмотря на все споры, за основу принималось только обоюдное решение всех участников проекта. Мы принимали такое сбалансированное решение по поводу каждого предложения, потому что мы приходили к согласованности, и только так мы записывали уже конечный вариант предложения. Таким образом шла работа. Конечно, были сложности, и я вот в конечном итоге, вся наша группа, мы поздравляем «Аквафон» с вашим юбилеем, желаем вам больших успехов и процветания. На сегодняшний день уже переведено всё текстовое наполнение сайта. В настоящее время ведутся только редакторские и корректорские работы. И совсем скоро абоненты первого мобильного оператора Абхазии могут позволить себе получить полный спектр услуг компании на родном языке. В настоящее время ещё продолжается работа над текстами, но рабочей группой уже обработан основной материал сайта, это более 180 страниц текста. И, обращаясь к нашим абонентам, мы можем сказать, что в ближайшем будущем для них будет доступен сайт «Аквафон» на государственном языке нашей республики. Компания «Аквафон» станет первой коммерческой организацией Абхазии, предоставляющей пользование своим официальным сайтом на двух государственных языках республики. Тем самым «Аквафон» вновь продемонстрировал свою активную позицию в поддержке абхазского языка. Сария Смыр, Саид Айба, Ильдар Дамиров, Абхазское телевидение. Ауааԥсыра еимадарала еиқәзыршәо аилахәырақәа лҵшәа бзиалатәи русуразы ирымоу алшарақәа есааира еиздырҳауазар, идырҿыцуазар ауп. Сынтәа Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара Аҟәафон аусзуҩцәа ирыӡбеит иаԥырҵырц дара рсаит аԥсуа версиа. Ҳазҭагылоу ашықәс азы иҳаӡбеит иаԥаҳҵарц Аҟәафон акорпоративтә саит аԥсуа версиа. Ҳамҩашьогьы иаабеит уи анагӡара даара ишыуадаҩыз. Ауадаҩрақәа зхылҿиаауа, амобилтә еимадара аганахьала иҷыдоу атерминологиа аԥсуа бызшәаҿы иахьыҟам ауп. Ас еиԥш иҟоу апроект иалахәын Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт аусзуҩцәа. Дара рыбзоурала еиҭаган 180 даҟьа иреиҳаны асаит азы аматериал. Раԥхьа иргылан исҳәар сҭахуп, Аҟәафон иҟанаҵақәа рацәоуп, ацхыраарақәа, аха зегьы раҵкыс ихадоу абызшәа арҿиараҟынтә дара аус зларуа мыруганы ирымоу, рхы иадырхәо иамоу аԥҟарақәа, убырҭ зхы иазырхәо зегьы ԥсышәала ирбартә, ираҳартә, идырцәажәартә алшара ахьырԥшааз. Иуадаҩын, хымԥада, ажәақәа раԥхьаӡа акәын ахархәара зауаз, иуадаҩын, хымԥада, ҳара аӡә ҳхала ҳакәымкәа, ишаны ҳахҩыкгьы, нас адырҩаҽны ҳаидтәалан, уи аимак-еиҿак ахылҵҷааны, нас акы, жәак, ҳәоук еицаҳзеиԥшу аҟынтә гәаанагараҟны ҳаназнеиуаз. Аха Анцәа иџьшьаны ус еиԥш сыԥхьаӡоит, ҳахҩыкгьы абызшәа иамоу азакәанԥҟарақәа ҳагәылаланы, ииашаны аҵакы аазырԥшуа ажәақәа шьақәҳаргылт, уи ахархәара азаҳуртә еиԥш ҳазнеит. Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт аусзуҩ Адгәыр Шьынқәба иаҳзеиҭеиҳәеит аусуратә процесс зымҩаԥысуаз. Убри аиҭагара иара Арда ишиҳәаз еиԥш, иҳадырҵан, сгәы иаанагоит ицәгьамкәа иҭаҳгеит ҳәа. Ауадаҩрақәа шацызгьы аиҭагара иҳақәҿиеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Избанзар, иуқәҿиеит ҳәа иуԥхьаӡоит иара еилкааны ианеиҭоугалак, иузеилымкаакәа еиҭоугар, убыс агәра мгакәа, изеиҭоугаз агәра иашоу иашам узымдыруа ианыҟоу, усҟаны ибзианы еиҭазгеит ҳәагьы узҳәом, убри аҟынтәи ҳара хҩык ҳаҟан, аӡәы аматериал иҳамаз шаны иҳаҟан, аӡәы еиҭеигоз даҽаӡә дахәаԥшуан, хҩык абас ҳаидтәаланы ҳгәаанагарақәа еибыҳәаны вариантк аҿы ҳазааиуан, убри аганахьала ҳусура ицура бзиан. Ҳара ҳусураҿы ицәырҵуеит имаҷымкәа ауадаҩрақәа, аха дара рыӡбара ҭакԥхықәрала ҳазнеиуеит, лҳәоит аҭҵаарадырратә институт абызшәа аҟәша аусзуҩ Фатима Кәарҷелиа. Ҳусеицура ус имарианы имҩаԥысуан ҳҳәар иашахон, иацын ауадаҩрақәа имаҷымкәа, избан акәзар, атехника абызшәа, ари иҿыцу аилкаарақәа, иҿыцу амаҭәарқәа рыхьӡқәа аԥсышәала ирцәажәатәын. Усҟан ауадаҩрақәа рацәаны иаҳԥылеит, ишиашоу жәларбжьаратәи атерминқәа алаҳгаларыма, мамзаргьы абри ҵакыла иазааигәан аԥсышәала иҳацәажәома ҳәа, ус еиԥш иҟаз азҵаарақәа рацәаны иҳазцәырҵуан, аха ус хықәкыс иҟаҳҵеит, аԥсышәала абри атекст, абри амаҵзурақәа ирыданагало ахархәаҩцәа аԥсышәала аԥхьаҩ изеилкаама ианаҳәо, абри хықәкыс иҳаман. Ажурналист Светлана Корсаиа лажәақәа рыла, амобилтә еимадара Аҟәафон асаит аԥсшәахь аиҭагара ари акыр зҵазкуа хҭысуп. Сара даара сеигәырӷьоит абри аус аҿы саргьы сџьабаа ахьалоу. Избан акәзар, Аҟәафон апресс-релизқәа, насгьы убас еиԥш иҟоу аҟәша Аҟәафон Аԥсны азы ҳәа аиҭагара саргьы снапы алакын. Иааиуа 11 шықәса ахыҵра рыдысныҳәалоит Аҟәафон аусзуҩцәа зегьы. Сара издыруеит ибзианы, аԥсуа бызшәа араҟа даара ҷыдала иахылаԥшуеит. Макьана асаит аԥсуа бызшәала аусура иаламгацт, аха хара имгакәа уи ахархәаҩцәа аҳәынҭқарратә бызшәала аинформациа аилкаара алшара роуеит. Ҳабонентцәа рышҟа ҳхы нарханы ҿыӷәӷәала иаҳҳәарц ҳалшоит, иаарласны ишалыршахо асаит аинформациа зегьы аҳәынҭқарратә бызшәала аиура. Ажәакала, Аҟәафон иалшо зегьы ҟанаҵоит Аԥсны ауааԥсыра зхаҭабзиара ҳараку аимадарала реиқәыршәара, анаҩсгьы аԥсуа бызшәа арҿиара уи ахархәара алзыршо иҿыцу амҩақәа рыԥшаара рҿы. Сариа Смырԥҳа, Саид Аиба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.